وقد تؤثر النية الصادقة في الأمر المباح فيصير قربة لله. Bân tor kadhâng aberri' pangaruh. النية الصادقة, ponapa niyat sè jujur, في الأمر المباح, è dâlem kalakowan parkara al-mubah sè bhennang, فيصير, maka dhâddhi ponapa الأمر المباح قربة لله, panèka dhâddhi ibadah لله, karna Allah. من حيث أن للوسائل حكم المقاصد, dâri sakèrana saongghuna للوسائل panèka èkaandi' bânnya'-bânnya' parantara, حكم المقاصد panèka hokomma parkara, bânnya'-bânnya' parkara sè èkasajjhi. Bâdâ kaidah الوسائل حكم المقاصد. Parantara hokom padâ hokomma bân sè èkasajjhi. Hokomma orèng mendem dâ' ka kobhurân mayyit fardhu kifayah. Mèkol la, nèka parantara, ta' mungkin èontallaghi dâpa' ka kobhurân, kodhu èpèkol. Maka nèka wasail parantara. Maka beliau makènga', pada dasarnya orèng ka'dinto ta' ollè taqarrub ka ajunan Allah kecuali kalabân ponapa sè èsyari'attaghi. Coma al-amrul mubah, parkara ngakan nèka amrun mubah. Orèng ngakan, orèng ngènom, amrun mubah. Tapè manabi èkaniyat, tor kadhâng aobâ dhâddhi ibadah. Èkaniyat napa? Engko' ngakan ma'lè kellar ibadah. Maka nèka maso' dâ' ka kaidah al-wasail hukmul maqasid. Parantara padâ bân hokom sè èkasajjhi. Sè èkasajjhi nèka ibadah. Mon ta' ngakan matè, burung sè ibadah. Kaman akadhi orèng yanwi sè aniyat pasèra èngghi orèng biaklihi kalabân adhâ'âr èngghi orèng at-taqawwiyah. Aniyat at-taqawwiyah dâ' ka ngamrè kowat ala ta'atillah ing attasè ata'at Allah. Wa bi ityanihi ahlahu bân kalabân ajima'na orèng ahlahu dâ' ka rajina orèng at-tasabbub dâ' ka ngaollè sabâb fi husuli waladin è dâlem ngasèllaghi ana' ya'budullah sè anyembhâ pasèra èngghi walad Allah dâ' ka Allah. Nèka amrun mubahun dhâddhi ghânjhârân. Wa yusytaratu bân èsyarataghi li sidqin niyati èkaandi' bhendher otabâ jujur niyat alla yakdzibahal amalu ponapa kodhu ta' alècèkaghi dâ' ka niyat al-amalu ponapa alako. Faman maka dhinèng orèng yatlubu panèka anyarè pasèra man al-ilma dâ' ka èlmo matsalan kalabân saompamana, ay matsalan nèka fa'ilah umatsilu matsalan. Wa yaz'umu bân anyangka pasèra orèng anna niyatahu ponapa, wa yaz'umu bân anyangka orèng anna niyatahu dâ' saongghuna ponapa niyat orèng fi tahsilihi è dâlem ngasèllaghi èlmo ayya'lama panèka kodhu onèng pasèra orèng wa yu'allima bân kodhu ngajhârraghi èlmo pasèra orèng. Fa in lam yaf'al dzalika, maka lamon ta' alako pasèra orèng dzalika dâ' ka ka'dissa ilmu wal ta'lim, inda tamakkuni nalèkana mungkin minhu dâri ka'dissa èngghi dzalik. Fa niyatuhu, maka dhinèng niyatta èngghi orèng ghairu shadiqatin panèka sè ta' jujur. Wa kaman bân akadhi orèng yatlubu sè nyoprè pasèra man ad-dunya dâ' ka dhunnya wa yaz'umu bân anyangka pasèra orèng annahu dâ' saongghuna orèng innama yatlubu angèng pastèna nyoprè pasèra orèng ha dâ' ka dhunnya li ajlil istighna'i 'anin nas karna sopajâ ta' bhuto 'anin nasi dâri bânnya'-bânnya' manossa. Wat tasadduq bân niyat asadaqah 'alal muhtajina ing attasè bânnya'-bânnya' orèng sè ahajat. Wa silatil aqrabin bân niyat anyambhung bânnya'-bânnya' bhâlâ semma'. Fa in lam yaf'al dzalika, maka lamon ta' alako pasèra orèng dzalika dâ' ka ka'dissa èngghi istighna, tasadduq bân silatul aqrabin, indal qudrati nalèkana mampu alaihi ing attasè ka'dissa dzalik, fala athara li niyatihi, maka tadâ' ponapa pangaruh li niyatihi èkaandi' niyatta orèng. Orèng niyatta engko' ngajhi, malè andi' èlmo, èamallaghi bân èajhârraghi. Andi' kasempadhân ngajhâr, ta' endâ' ngajhâr. Maka niyatta nèka kadzibah. Sè èadâ' nèka niyatta kadzibah, niyatun kadzibah la tu'atsiru fi nafsi. Ta' kèra bâdâ pangaruh. Maka ècarèta'aghi. Sèttong sa'at bâdâ sèttong olama entar ka WC, ngala' wudu, ngala' jhidhing. Mon-temmo adhu-wadhu, kala' dong, tokerjhât ana' sè berkah. Apa ta' pas kèng anu, awat, tako' kèng labu, tako' kèng setruk, tako' kèng apa. Akhirnya, nèka èconto'aghi sareng olama è dâlem kètab akhlak, è dâlem niyatun shadiqah. Niyat nèka kodhu jujur. Ponapa, Bâ? Ponapa, Bâ? Congkallaghi bâdâ pèssè neng è attassa lomari, sadhâkaaghi ka tatangghâ. Sè ana' ngoca', "Bâ, bi' kaulâ sanggup kèng la bâdâ napa sampèyan? Anapa jhâ' la kalowar lagi sampè' kalowar malè anu." Engko' ghi' buru temmo terro aniyat abâgiyâ jârèya, tako' sampè' aobâ. Tako' niyatta èkoca' niyatun kadzibah. Saka'dinto jhughân di antara conto sè ècontoaghi sareng para ulama, è ka'dinto ketika Sayyidatuna Asma entar ka Sayyidatuna Fatimah, Sayyidatina Aisyah, kalè. "Lè', kaulâ ta' andi' sè èkakana sakalè, pola sampèyan andi' sè èkakana. Terro aotanga otabâ mènta." "Kaulâ padâ ta' andi' sakalè, Bu. Kèng lagghi' mon Muawiyah pon ngèrèm pèssè dâ' ka dhân kaulâ, bi' dhân kaulâ èkèrèmmaghi ka sampèyan." Sayyidina Aisyah ta' andi' sakalè, dâteng pèssè ka'dinto lebbi dâri 10 dirham, lebbi 10 dinar. 10 dinar otabâ 10 dinar. Ka'dinto pan dâteng ka tokang makèrèma, kèrèmmaghi ka Sayyidatina Asma. Sampè' ka bulâna nèka, bâktona abhuka, bingong. Dâri kemma sè kabhuka mè' tadâ' sakalè. Jhâng pèssèna bi' sampèyan langsung èkèrèmmaghi ka Sayyidatina Asma, kan. Nèka tamaso' ècontoaghi dâ' ka niyatun shadiqah. Ta' ngobâ dâri niyat ghellâ' terro èbâghi bân Asma. Subhanallah. Wan niyatu, bân dhinèng niyat, la tu'atsiru, panèka ta' bisa aberri' pangaruh ponapa niyat, fil ma'asi, dâlem bânnya'-bânnya' kalakowan ma'siyat, syai'an, dâ' sèttong-sèttong, kama anna tathira, akadhi ollèna saongghuna pa-napa nyoccè'è, la atsara, panèka tadâ' ponapa pangaruh, lahu, è kandi' tathir, fi najasil aini, è dâlem najis kahanan, kemmè èsoccè'è ta' bisa. Faman wafaqa insanan, maka dhinèng pasèra orèng wafaqa panèka nyocokè pasèra orèng insanan ing dâ' ka sèttong manossa, ala ghaibati muslimin, ing attasè arasanan orèng muslim, wadda'a bân angako pasèra èngghi insan annahu dâ' saongghuna pasèra insan yaqsidu, bânnè. Wadda'a bân angako pasèra èngghi man annahu saongghuna man yaqsidu panèka sajjhâ man bidzalika kalabân ka'dissa' arasanan, idkhalas sururi dâ' ka mamaso' kabhungaan ala qalbihi ing attasè atèna ka'dissa' èngghi insan, fahuwa maka dhinèng èngghi man ahadul mughtabina, fahuwa mughtabaini panèka sala sèttongnga duwâ' orèng sè arasan. Bâdâ orèng tatemmo bân orèng laèn, pas orèng nèka arasanan, iyâ, pas terrossaghi arasanan. Arasanan sèra, arasanan rèng Islam laèn. Pas ngoca', "Engko' ghellâ' arasanan jhughân niyat mabhunga orèng rowa." Napa? "An-niyatu la tu'atsiru fil ma'asi syai'an." Pagghun, pagghun hokom arasanan. "Wa man sakata 'anil amri," bân dhinèng sapa orèng sakata panèka diyam pasèra orèng 'anil amri dâri parènta bil ma'rufi kalabân bhâghus, wan nahyi bân alarang 'anil mungkari dâri parkara mungkar, wadda'a bân angako sapa man annahu saongghuna dâ' saongghuna pasèra man nawa panèka aniyat pasèra man bisukutihi kalabân diyamma man at-tawaqqi dâ' ka araksa 'an kasri qalbil mubasyir dâri arosak otabâ amecca atèna orèng sè ètemmoè langsung, fahuwa maka dhinèng ka'dissa' èngghi orèng syarikuhu panèka kancana èngghi al-mubasyir fil itsmi, dosa. Bâdâ orèng alako ma'siyat, engko' ta' manglo satèya, engko' ta' manglo arapa, tako' atèna pecca. Nèka ta' bisa. Niyat bhâghus è dâlem kalakowan ma'siyat ta' bisa. "Wa idza ta'allaqatin niyatul khabitsatu bil amalit thayyibi afsadathu wa sayyarathu khabitsa." Bân nalèkana aghântong an-niyatu ponapa niyat al-khabitsatu sè jhubâ' bil amali kalabân kalakowan at-thayyibi sè bhâghus, afsadathu maka arosak ponapa niyatul khabitsahu dâ' ka al-amalut thayyib. Wa sayyarathu bân adhâddhiyâghi ponapa niyatul khabitsahu dâ' ka al-amalat thayyiba khabitsan panèka sè jhubâ'. Kaman akadhi orèng ya'malu sè alako man as-shalihati dâ' ka bânnya'-bânnya' kalakowan bhâghus. Wa yanwi bân aniyat pasèra orèng bidzalika kalabân ka'dissa' as-shalihat tahsilal mali dâ' ka ngasèllaghi arta wal jahi bân ngaollè pangkat. Nèka burung sè dhâddhiyâ bhâghus dhâddhi jhubâ'. Jihad, niyat kan ma'lè èkoca' engko', ngajhâr ma'lè andi' pangkat, ma'lè cabis. Fajtahid, maka usaha'a sampèyan, ya akhi, dhu tarètan abdhina, an takuna, dâ' kodhu bâdâ, niyatuka, ponapa niyatta sampèyan, fi tha'atika, è dâlem ta'atta sampèyan, maqsuratan, panèka sè malolowaghi, ala ibtigha'i wajhillahi, ing attasè nyoprè ridhona Allah Ta'ala. Wanwi bân aniyata pasèra sampèyan bima kalabân bhârâng tata'atahu minal mubahati, tata'atahu sè alako pasèra sampèyan hu dâ' kemma minal mubahati dâri bânnya'-bânnya' parkara bennang. Al-isti'anata dâ' ka mènta tolong ala ta'atillahi ta'ala ing attasè ata'at ajunan Allah, kalakowan bhâghus, kalakowan mobah napa bhâi kaniyat ngambi ridhona Allah. Nyambi dhâddhi jhâlân kaangghuy ngaollè ata'at, ngarè' samacem. Wa'lam bân onènga pasana sampèyan annahu dâ' saongghuna kalakowan yutasawwaru panèka bisa èghâmbhârraghi, ay yajtami'a ponapa kodhu akompol fil amalil wahidi è dâlem kalakowan sèttong niyatun katsiratun ponapa bânnya'-bânnya' niyat katsiratun sè bânnya', wa yakunu bân bâdâ lil amili panèka èkandi orèng sè alako bi kulli niyatin kalabân sabbhân-sabbhân niyat minha dâri ka'dissa' èngghi niyat tsawabun tamun ponapa ghânjhârân sè samporna. Katawè, sèttong to'at bisa èniyati 10, 20. Kaulâ bân panjhennengngan manabi maos kètab Habib Zain bin Sumaith, ngajhi ka'dinto, niyat malolo lebbi dâri 30 niyat. Beliau adhâbu, "Sakabbhiyânna niyat ghânjhârânna samporna." Bâdâ orèng toju' niyatta 10, sèttongnga toju' niyatta sèttong, sèttongnga ollè ghânjhârân 10 samporna, sèttongnga ollè ghânjhârân sèttong samporna. Yang niyat. Mithaluhu, dhinèng contona ka'dissa' èngghi, annahu yutasawwaru ay yajtami'a fil amalil wahidi niyatun katsirah minat tha'ati, dâri bânnya'-bânnya' to'at, ay yanwiya panèka kodhu aniyat pasèra orèng bi qiraatil Qur'ani kalabân maos Qur'an, munajatallahi ta'ala, dâ' ka tor-mator dâ' Allah. Munajat yakni buka. Anapa? Karna Qur'an dhâbuna Allah. Fa innal qari'a, maka saongghuna pasèra orèng sè amaos, munajin panèka sè tor-mator, rabbahu, dâ' ka Pangèranna èngghi qari. Wa yanwi bân aniyat, wa yanwiya bân kodhu aniyat pasèra èngghi qari istikhrajal ulumi, dâ' ka ngamri ngasèllaghi bânnya'-bânnya' èlmo minal Qur'ani, dâri Qur'an. Fa innahu, maka saongghuna Qur'an, ma'danuhu, panèka tambângnga èngghi ulum, kennengngan pangalè'anna èlmo. Wa yanwiya bân kodhu aniyat pasèra èngghi orèng naf'a nafsihi, dâ' amanfaat dâ' abâ'na engko' orèng, was-sami'ina bân bânnya'-bânnya' orèng sè ngèdingngaghi, ila ghairi dzalika, dâ' ka laènna ka'dissa' niyat, minan niyati, dâri bânnya'-bânnya' niyat, as-shalihati sè bhâghus, niyat al-hasanati sè bhâghus èngghi niyat. Nèka ollè ghânjhârân tello' samporna. Maca Qur'an, "Ya Allah, abdhina niyat monajat tor-mator dâ' ajunan. Ya Allah, niyat abdhina kaangghuy mamanfaat dâ' ka abâ', bân mon bâdâ orèng ngèding nèka manfaat, niyat abdhina manabi bâdâ sè paham, ngaollè èlmo dâri Al-Qur'an, ka'dinto ollè ghânjhârân samporna." Wa mithaluhu, bân dhinèng contona ka'dissa' yutasawwaru ay yajtami'a fil amalil wahidi niyatun katsirah minal mubahati, dâri bânnya'-bânnya' parkara sè èollèyaghi, at-tanwiya panèka kodhu aniyat pasèra sampèyan bil akli kalabân adhâ'âr, imtithala amri rabbika, dâ' ka anoro' parèntana Pangèran sampèyan, fi qaulihi ta'ala, è dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," hi enga'-enga' orèng sè bânnya', alladzina nyana orèng bânnya', ya ayyuhalladzina, enga'-enga' orèng bânnya', amanu sè padâ iman kabbhi, alladzina, kulu ngakana bâ'na kabbhi, min thayyibati ma, dâri bânnya'-bânnya' ghus-bhâghussa bhârâng, razaqna, lal halal bhârâng, razaqna, sè aberri' rejekkè sèngko' kum dâ' dhibi'na kabbhi. Wa tanwi bân aniyat pasèra sampèyan, wa tanwiya bân kodhu aniyat sampèyan bihi kalabân ka'dissa' al-akl, at-taqawwiya dâ' ka ngamri kowat ala ta'atillahi ing attasè ata'at dâ' ajunan Allah. Wa tanwiya bân kodhu aniyat pasèra sampèyan at-tasabbub dâ' ka ngamri sabâb fi istikhraji syukri è dâlem ngasèllaghi sokkor atau makalowar rasa sokkor mingka dâri sampèyan li rabbika dâ' ka, è ka'dinto Pangèranna sampèyan. Idh yaqulu, nalèkana adhâbu pasèra Allah Subhanahu, "Kulu ngakana bâ'na kabbhi min rizqi rabbikum," dâri rejekkèna Pangèranna dhibi'na kabbhi, "wasyukuru," bân asokkora bâ'na kabbhi, "lahu," è ka'dinto rabbikum. Faqis, maka angèyassaghina sampèyan ala hadainil mitsalaini, ing attasè panèka duwâ' al-mitsalaini, nyatana duwâ' conto. Ma dâ' bhârâng adahuma sè alaènna èngghi ma huma dâ' kakaduwâna mitsalaini minat tha'ati dâri bânnya'-bânnya' kalakowan ta'at. Wal mubahati bân bânnya'-bânnya' kalakowan sè èollèyaghi, wastaktsir bân mabânnya'ah sampèyan min shalihin niyati dâri bhâghussa bânnya'-bânnya' niyat, juhdaka kalabân samampuna sampèyan. Itu bagian dari contoh. Tsumma innan niyata, maka karè-karè saongghuna ponapa niyat, tutlaqu panèka èkoca'aghi ponapa niyat, wa yuradu bân èkarebbhâghi biha kalabân niyat ahadu ma'naini ponapa. Nah, tutlaqu wa yuradu biha ahadu ma'naini ponapa, sala sèttongnga duwâ' ma'na. Lafal niyat nèka terkadang duwâ' ma'na. Al-awwalu, dhinèng sè partama, annan niyata panèka saongghuna ponapa niyat, ibaratun panèka jhurbhâsan, an gharadika, dâri sajjhâna sampèyan, alladzi, nyatana sajjhâ, hamala, sè anyambi ponapa èngghi sajjhâ kadâ' sampèyan, alal azmi, ing attasè asajjhâ, wal amali, bân alako, wal qauli, bân adhâbu. Wa takunu, bân bâdâ an-niyatu ponapa niyat, bihadzal i'tibari, kalabân panèka nyatana tong-bitong, fil aktsari, è dâlem sè lebbi bânnya', khairan, panèka lebbi bhâghus, minal amali, ètèmbhâng alako, in kana, lamon bâdâ ponapa èngghi amal, khairan, panèka bhâghus, wa syarran, bân panèka lebbi jhubâ', minhu, dâri ka'dissa' amal, in kana, lamon bâdâ ponapa amal, syarran, panèka jhubâ'. Wa qad qala, bân ongghu-ongghu adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Niyatul mu'mini," niyat orèng mukmin, "khairun," panèka lebbi bhâghus, "min amalihi," dhâri amalla èngghi mukmin. Fanzur, maka ngolatna sampèyan, kaifa hale kadhi ponapa khassa angosusaghi Rasulullah al-mu'mina dâ' sebbhutan mukmin bidzikri, al-mu'mina dâ' orèng mukmin bidzikri kalabân sebbhutan. Nèka niyat lebbi bhâghus ètèmbhâng amal, ketika niyat ka'dinto pengantar orèng nèka kaangghuy amal. Dhâddhi, al-gharadul awwal sè nyebbhâbbhâghi abâ' asajjhâ, asoladhâ, abhâjângnga pas ngalakowaghi. Niyat sè pertama nèka èkoca' niyat khairun min amali. Niyat sè nomer dua nèka sebbhuttaghi niyat kaulâ bân panjhennengngan parpa'na solat, Allahu Akbar. Ghellâ' engko' jâgâna tèdung kol 6.30. Aniyat ko' abhâjângnga bhâi mandhâ, anu, abhâjângnga duha. Lah nèka èkoca'aghi al-azm atau an-niyah otabâ al-gharad, nèka makna al-awwal. Makna al-awwal ka'dinto khairun min amali. Sè èkaniyat ghellâ' nèka ghânjhârânna rajâ'ân bân amalla. Karena ka'dinto pangantar kaangghuy amal, qaul bân azm. Manabi bân Allahu Akbar niyat, nèka nomer dua. Wal ma'na tsani, bân dhinèng ma'na sè nomer dua, anna niyata panèka saongghuna ponapa niyat, ibaratun panèka jhur bhâsa an qasdika dhâri sajjhâna sampèyan, fi'la syai'i dâ' alako sèttong-sèttong, wa azmika bân asajjhâna sampèyan alaihi ing attasè fi'li syai'. Wa hadza niyat, wa hadhihi niyatu bân dhinèng panèka nyatana niyat, la takunu panèka ta' bâdâ ponapa hadhihi niyah, khairan panèka lebbi bhâghus minal amali dhâri kalakowan, walakin bân tatapèna la yakhlu panèka ta' seppè, la yakhlu ta' seppè al-insanu ponapa sèra manossa inda azmihi nalèkana asajjhâna orèng ala fi'li syai'in dhâri ing attasè alako sèttong-sèttong min ihda tsalati halatin dhâri sala sèttongnga tello' bânnya'-bânnya' tèngka. Al-ula, dhinèng sè partama, an ya'zima panèka kodhu asajjhâ pasèra orèng, wa ya'mal bân alako pasèra èngghi orèng. Ats-tsani, dhinèng sè nomer dua, an ya'zima panèka kodhu asajjhâ orèng, wa la ya'malu bân ta' alako pasèra orèng ma'al qudrati asartana mampu alal amali ing attasè alako. Wa hukmu hadzihil hala bân dhinèng hokomma panèka nyatana tèngka, wallati bân hala qablaha sè sabellunna hadzihil hala qad ata panèka ongghu-ongghu tekka ponapa hukmu hadzihil hala. Mubayyanan panèka sè, mubayyanan hale sè èjellassaghi fima dâlem bhârâng ruwiya sè èriwayataghi ponapa ma an Ibni Abbasin dhâri Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, saongghuna pasèra Sayyiduna Rasulullah qala panèka dhâbu Rasulullah, "Innallaha," saongghuna pasèra Allah, "kataba," panèka anolès pasèra Allah, "al-hasanati," dâ' ka bânnya'-bânnya' kabhâghusân, "was-sayyi'ati," bân bânnya'-bânnya' kajhubâ'ân. Tsumma bayyana, maka karè-karè ajellassaghi pasèra Rasulullah, dzalika, dâ' ka ka'dissa' hasanat bân sayyi'at, biqaulihi, kalabân dhâbuna Rasulullah, "Faman," maka dhinèng sapa orèng, "hamma," panèka asajjhâ pasèra man, "bihasanatin," kalabân sèttong kabhâghusân, "falam ya'malha," maka ta' alako pasèra orèng ha dâ' ka ka'dissa' hasanah, "katabahallah," maka anolès ha dâ' ka ka'dissa' hasanah Allah, sallallahu indahu, è ajunna Allah, "hasanatan," dâ' sèttong kabhâghusân, "kamilatan," sè samporna. Asajjhâ alako pas ta' alako. Sè ghellâ' sè khairun min amalihi, asajjhâ alako pas èkalako. Maka sajjhâ sè partama nèka lebbi bhâghus. Mon asajjhâ ta' èkalako nèka èkoca' niyat ma'na sè nomer dua. Nèka ta' lebbi bhâghus ètèmbhâng amal. Mon asajjhâ malolo ta' alako, nèka lo' lebbi bhâghus. Cuman èberri' ghânjhârân bhâghus, èberri' ghânjhârân sèttong. Fa in hamma, maka lamon asajjhâ pasèra orèng biha kalabân ka'dissa' èngghi hasanah, fa amila, maka alako pasèra orèng ha dâ' ka hasanah, kataba, maka anolès ha dâ' ka ka'dissa' hasanah Allah, sallallahu indahu, è ajunna Allah, asyra hasanatin, dâ' ka 10 bânnya'-bânnya' kabhâghusân, ila sab'imi'ati dhi'fin, sampè' dâ' ka 700 tèkellan, ila ad'afin katsiratin, dâ' ka bânnya'-bânnya' tèkellan, katsiratin, sè bânnya'. Ommat Nabi Muhammad nèka istimewa kalabân andi' kabiyasaan èkel-tèkel ghânjhârân. Omorra palèng pandâ', ghânjhârân bân amalla palèng bânnya'. Wa in hamma, bân lamon asajjhâ pasèra orèng bisayyi'atin kalabân kajhubâ'ân, falam ya'malha, maka ta' alako pasèra orèng ha dâ' ka sayyi'ah, katabahallah, maka anolès ha dâ' ka ka'dissa' èngghi sayyi'ah sè ta' èkalako. Allah, sallallahu indahu, neng è ajunna Allah, hasanatan, dâ' sèttong kabhâghusân, kamilatan, sè samporna. Mon ta' èkalako, nèka ollè ghânjhârân. Fa in hamma, maka lamon asajjhâ pasèra orèng biha kalabân sayyi'ah, fa amila, maka alako orèng ha dâ' ka ka'dissa' sayyi'ah, kataba, maka anolès ha dâ' ka ka'dissa' sayyi'ah Allah, sallallahu, sayyi'atan wahidatan, dâ' ka kajhubâ'ân, wahidatan, sè sèttong. Al-halatu tsalitsah, dhinèng tèngka sè nomer tello', ay ya'zima, panèka kodhu asajjhâ orèng ala fi'li amrin, ing attasè Alako sèttong parènta, la yastati'u sè ta' mampu pasèra orèng fi'lahu dâ' ka alako ka'dissa' amar. Engko' jhâ' sakènga bisa ajhâlân èntara. Mantep è dâlem atèna ongghuwân. Asajjhâ. Fayasiru maka dhâddhi pasèra orèng yaqulu, panèka ngoca' orèng, "Law istata'tu," lamon mampu sapa sèngko', "amiltu," maka yaktèna alako sèngko'. Falahu maka panèka èkandi' orèng niyatu ma dhinèng niyata bhârâng lil amili sè èkandi' orèng sè alako. Wa alaihi ma alaihi, bân panèka jhubâ' è ngatasè orèng ma dhinèng bhârâng alaihi sè jhubâ' è ngatasè amil. Mon sè èkalako bhâghus, ollè bhâghus orèng. Engko' mon jhâ' sakèng bisa ajhâlân, entar ka orkes. Ta' bisa ajhâlân, ta' bisa dâpa' ka orkes, andi' dusana orkes. Èka ngoca', "Wa alaihi ma alaihi." Wa alaihi ma alaihi. Wa lahu ma lil amil. Lahu niyatu ma lil amil. Wa dalilu ala dzalika, bân dhinèng dalil ala dzalika è ngatasè ka'dissa' èngghi mon bhâghus ollè ghânjhârân bhâghus, mon jhubâ' ollè dusa. Qauluhu, panèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nasu," dhinèng bânnya'-bânnya' manossa, "arba'atun," panèka amacem empa'. "Rajulun," nyatana sèttong orèng lakè', "atahullahu," sè aparèng hu dâ' ka rajul Allah, sè Allah Ta'ala, "ilman," dâ' ka èlmo, "wa malan," bân dâ' ka arta, "fa huwa," maka dhinèng ka'dissa' èngghi rajul. "Ya'malu," panèka alako pasèra rajul, "fi malihi," è dâlem artana èngghi rajul, "wa bi ilmihi," kalabân èlmona rajul. Dhâddhi artana èghuna'aghi dâ' ka sasowai sè bâdâ neng è èlmona. Dan ollè ghânjhârân, jelas ollè ghânjhârân. Coma nèka sè èghâbây istishhad. Fayaqulu, maka adhâbu akharu, pasèra orèng laèn, "Lau ataniyallahu," lamon aparèng nè dâ' ka kaulâ Allah, pasèra Allah, "mitsla ma," dâ' ka saompamana bhârâng, "ata," sè aparèng Allahu dâ' ka, hu dâ' ka ka'dissa' rajul, "amiltu," maka alako sapa sèngko', "mitsla amalihi," dâ' saompamana kalakona rajul. Fahuma, maka dhinèng ka'dinto duwâ' rajul ka'dinto, rajulain, fil ajri, è dâlem ghânjhârân, sawa'un, panèka padâ. Nyaman dhâddhi orèng mèskèn. Engko' jhâ' sakèng soghi sedekah, jhâ' sakèng anu, iyâ korèng jujur dâri atè. Nèka pagghun niyatun shadiqah. Jujur. Orèng nèka èpangghi. Wa rajulun, bân polè nomer tello', sèttong bân tello' orèng lakè'. Atahu, sè aparèng hu dâ' Allah, hu dâ' ka rajul Allah, sè Allah, malan, dâ' ka arta, wa lam yu'tihi ilman, bân ta' aparèng Allah hu dâ' ka rajul ilman, dâ' ka èlmo. Fa huwa, maka dhinèng rajul, yakhbitu fi malihi, panèka ghâgghâr otabâ mokol, mokolaghi rajul fi malihi, è dâlem artana rajul, bi jahli, kalabân kabhuno rajul, yakni kalakowan sè ta' parjhughâ. Fa yaqulu, maka adhâbu pasèra akharu, orèng laèn, "Lau atani," lamon aparèng nè dâ' ka kaulâ Allah, sè Allah, "mitsla ma," dâ' saompama bhârâng, "ata," sè aparèng Allahu dâ' ka sè rajul, "amiltu," maka alako pasèra kaulâ, "mitsla amalihi," dâ' saompamana kalakona èngghi rajul, fahuma, maka dhinèng ka'dissa' rajul bân sè adâ'ân nèka, fil wizri, è dâlem dusa, sawa'un, panèka padâ. Engko' jhâ' sakèng padâ bân ajhi jhuwâ, padâ soghi, padâ nangghâ orkes, yâ. Nèka padâ mèlo dusa, padahal ta' nangghâ. Allah. Allah. Jhâ' nga' nèka. Faslun, panèka fasal, wa alaika, bân netteppana sampèyan, ya akhi, tarètan kaulâ, bi muraqabatillah, kalabân muraqabatillah, aromasa èolatè Allah. Fi harakatika, è dâlem bânnya'-bânnya' ghulina sampèyan, wa sakanatika, bân bânnya'-bânnya' kennengnganna sampèyan, wa lahadhatika, bân bânnya'-bânnya' bâktona sampèyan, wa tarafatika, bân bânnya'-bânnya' kèdhebbhâ sampèyan, wa khataratika, bân bânnya'-bânnya' karettekna sampèyan, wa iradatika, bân bânnya'-bânnya' kasokanna sampèyan, wa sa'iri halatika, bân sakalèna bânnya'-bânnya' tèngkana sampèyan, kèngaè usaha muraqabatillah. Wastash'ir qurbahu minka, bân arassaagina sampèyan qurbahu, dâ' kasemma'na Allah, minka, dâri sampèyan. Wa'lam, bân onènga sampèyan, annahu, dâ' kasaongghuna Allah, nadhirun, panèka sè ngolatè, ilaika, dâ' ka sampèyan, wa muttali'un alaika. Nèka sanadnya. Wa muttali'un alaika, bân sè ngolatè, alaika, kan sampèyan. Wa muttali'un. La yakhfa alaihi minka khafiyah, ta' samar alaihi ing atase Allah minka dhâri sampèyan khafiyatun ponapa parkara sè samar. Wa ma ya'zubu 'an rabbika min mithqali dzarratin fil ardi wa la fis sama. Wa ma ya'zubu bân ta' samar 'an rabbika dhâri Pangèranna sampèyan min mithqali dzarratin ponapa dhâri saberrâ'ân dzarrah, atom, partikel kecil. Fil ardi neng è bhumè, wa la fis sama'i bân bhunten è dhâlem langngè'. Wa in tajhar bil qauli fa innahu ya'lamus sirra wa akhfa. Bân lamon manyarèng sapa bâ'na bil qauli kalabân oca', fa innahu maka saongghuna Allah ya'lamu panèka onèng Allah as-sirra dâ' sè rahasia, wa akhfa bân sè lebbi samar dhâri sir. Wa huwa bân dhinèng Allah ma'aka panèka asartana sampèyan, ainama kunta è ka'dimma-ka'dimma bâdâ pasèra sampèyan. Abhâreng ghellâ' bil ilmi kalabân pangaonèngnga, wal ihatati bân ngalempotna, wal iqtidari bân mampuna, wa yadulluka bân aberri' pitodu pasèra Allah kadhâ' sampèyan ma'al hidayati asartana pitodu, wal i'ana bân partolongan, wal hifdzi bân panjâgâ'ân. In kunta lamon bâdâ pasèra sampèyan minal abrari panèka satengnga dhâri bânnya'-bânnya' orèng sè bhâghus. Fastahyi min maulaka haqqal haya, maka todhusa sampèyan min maulaka dhâri Ghustèna sampèyan haqqal haya'i kalabân sanyatana katodhusan. Wajtahid bân ausaha'a sampèyan alla yaraka dâ' kodhu ta' ngolatè pasèra Ghustèna sampèyan, dâ' ka sampèyan haitsu nahaka è ka'dimma alarang pasèra maulak, dâ' ka sampèyan jhâ' sampè' Allah ngolatè sampèyan alako parkara sè èlarang. Wa la yaftaqiduka bân jhâ' sampè' kodhu nyarè pasèra Allah kadhâ' ka sampèyan haitsu amaraka è sakèrana amakon pasèra Allah kadhâ' sampèyan. Adhu, ma' tang kabulâ ro jhâng bi' ko' èsoro abhâjâng ta' abhâjâng. Nèka yatafaqqad atau yaftaqid. Wa'bud bân anyembhâ sampèyan hu dâ' ka Allah, ka'annaka dâ' kantha pasèra sampèyan tara panèka ngolatè sampèyan hu dâ' ka Allah. Fa in lam takun tarahu, maka lamon ta' bâdâ pasèra sampèyan tarahu panèka ngolatè sampèyan hu dâ' ka Allah, fa innahu, maka saongghuna Allah, yaraka panèka ngolatè Allah kadhâ' sampèyan, nèka hakikatan sè adâ' ka'dinto bâyangngaghi. Wa mata ra'aita min nafsika takasulan, bân è bilâ-bilâ ra'aita nèngalè sampèyan min nafsika dhâri abâ'na sampèyan takasulan, dâ' ka aromasa sengka, sakabbhiyânna orèng andi' bâkto, cè' sengkana sè ibadah, cè' sengkana. An ta'atihi, dhâri ata'at dâ' ka ajunan Allah, au mailan otabâ condong ila ma'siyatihi, dâ' ka alako ma'siyat dâ' Allah. Fadzakkir, maka makaènga'a sampèyan ha dâ' ka nafso, dâ' ka abâ'na sampèyan. Bi annallaha, kalabân saongghuna pasèra Allah, yasma'u panèka mèreng pasèra Allah, ghi dâ' ka bâ'na abâ'. Ghi, yani nafsun. Wa yara bân ngolatè Allah ghi dâ' ka bâ'na nafsun. Wa ya'lamu bân ngaonèngè Allah sirraki dâ' ka rahasiyana bâ'na nafsun. Wa najwaki bân koto'on bâ'na nafsun. Fa in lam yufidha, maka lamon ta' aberri' faida ponapa ka'dissa' èngghi tadzkir, makaènga' ha dâ' ka nafsan, fa in lam yufid, maka lamon ta' aberri' faida ha dâ' ka nafsu, hadza dzikru ponapa panèka makaènga', li qusuri ma'rifatiha, karna pandâ'ân pangaonèngnga nafsun, bi jalalillahi, kalabân kaagungan Allah Ta'ala, fadzkur laha, maka anyebbhuta sampèyan laha è kandi' nafsun, makanal malakainil karimaini, dâ' kadhudhukanna, dâ' kennengnganna duwâ' malaèkat sè molja kaduwâna, alladzaini, nyatana duwâ' malaèkat, yaktubani, sè anolès kaduwâna, al-hasanati, dâ' bânnya'-bânnya' kabhâghusân, was-sayyi'ati, bân bânnya'-bânnya' kajhubâ'ân. Watlu, bân maca'a sampèyan, 'alaiha, ing attasè nafsa, idz yatalaqqal mutalaqqiyan, nalèkana atemmo pasèra duwâ' orèng sè atemmo, 'anil yamini wa 'anis shimali qa'id, panèka dhâri bun kanan, wa 'anis shimali, bân dhâri bun kajâr, qa'idun, dhinèng malaèkat sè toju' sè abhâreng. Ma yalfidhu ta' alafal min qaulin, dhâri sèttong dhâbu, ma yalfidhu ta' alafal pasèra orèng, min qaulin, dhâri sèttong dhâbu, illa ladaihi, angèng panèka ing attasè orèng, ladaihi panèka è kandi' orèng, raqibun, dhinèng malaèkat raqib, atidun, to. Malaèkat raqib bân atid. Malaèkat sè jhubâ', bân malaèkat sè nolès jhubâ'. Bhâghus bân jhubâ'. Nèka sareng ulama èbâca ketika abâng loyo nèka èkoca'aghi, "Ya nafsi, idz yatalaqqal mutalaqqiyan, 'anil yamini wa 'anis shimali qa'id, ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun 'atid." Nèka biyasana orèng mon alako ma'siyat otabâ sengka samangkèn èbâca'aghi ka abâng dhibi'. Bânnya' kaulâ maos dâ' ka sejarah para ulama nèka akandhâ bân abâ'. Sampè' Sayyidina Khalid bin Walid akandhâ ka abâ'. Sahabat-sahabat kaulâ sampèyan lastarè maos sejarahna Sayyidina, sènèng ketika aperrangan nèka ngoca', ngakan korma. Ngakan korma anapa? Mosola para, anu, para perrangan, ghi' ngakan korma, ghi' terro èpatadâ'â korma sèttong. Ngoca', "Nafsu kakè kèng ta' entara ka sowarghâ, mè' paghi' sibuk sè ngakana korma." Nafsu, sowarghâ la adhânten, sowarghâ la adhânto, sowarghâ la anu, èontallaghi kormana mangkat aperrang matè. Fa in lam tata'atsar bihadzat tadzkiri, maka lamon ta' terpengaruh ponapa nafsu bihadzat tadzkiri kalabân panèka makènga', fadzakkirha, maka makènga'a pasèra sampèyan ha dâ' ka nafsu. Qurbal mauti, dâ' ka semma'an matè, wa annahu bân saongghuna ponapa maut, aqrabu ghaibin, panèka palèng semma'an parkara sè ghaib, yuntadhar sè èdântos èngghi ghaib. Wa khawwifha bân matako'a sampèyan ha dâ' ka èngghi nafsun, bihujumihi kalabân anyerrangnga matè, ala gharratin ing attasè tiba-tiba. Wa annahu mata nazala biha bân saongghuna kalakowan mata nazala è bila-bila toron ponapa matè biha dâ' ka nafsun. Wa hiya bân dhinèng nafsun ala halatin ing attasè tèngka ghairi mardiyatin sè ta' èkaridhoè. Tanqalibu maka abâli pasèra pasapa nafsun bi khusranin kalabân karogiyan la akhira lahu, sè tadâ' ponapa penghujung, tadâ' ponapa akhèr lahu è kandhi' khusran. Fa in lam yanfa'ha, maka lamon ta' amanfaatè ponapa ha dâ' ka ka'dhissa' nafsun hadzat takhwifu ponapa panèka ko'-matako'. Fadzkur, maka nyebbhuta sampèyan laha è kandhi' nafsu. Ma dâ' bhârâng wa'ada sè ajhânjhiyaghi Allah sèra Allah bihi kalabân emma. Man dâ' ka orèng atha'a sè atho'an emman hu dâ' Allah minats tsawabi dâri ghânjhârân al-'azimi sè aghung. Wa ma bân dâ' ka bhârâng tawa'ada sè angancam Allah bihi kalabân emma man dâ' ka orèng 'asa sè ma'siyat emman hu dâ' ka Allah minal 'adzabil alimi nyatana dâri sèksa'an sè anyakè'è. Wa qul bân ngoca'a sampèyan laha è kandhi' nafsu, ya nafsu hi nafsu, ma ba'dal mauti min musta'tabin, tadâ' panèka samarèna matè min musta'tabin dhinèng dâri orèng sè èpèntaè tolong karidho'an. Wa ma ba'dad dunya min darin illal jannata awin nar, bân tadâ' panèka samarèna dhunnya min darin dhinèng dâri roma illal jannata angèng sowarghâ awin nara otabâ naraka. Fakhtari, maka amèlèya sapa bâ'na nafsu li nafsiki è kandhi' abâ'na bâ'na nafsu in syi'ti lamon kasokan bâ'na nafsu tha'atan dâ' ka atha'at takunu sè bâdâ aqibatuha ponapa dhin-budhina tha'at al-fauza panèka fajra war ridwana bân ngaollè ridha wal khulud bân kekal fi fasihil jinani è lowassa bânnya'-bânnya' sowarghâ. Wan nadhara bân ngolatè ila wajhillahil karimil mannani dâ' ka dzâtta Allah al-karimi sè molja, al-mannani sè aparèng paparèng. Wa in syi'ti bân lamon kasokan bâ'na nafsu ma'siyatan dâ' ka ma'siyat yakunu sè bâdâ akhiruha ponapa dhi-budhina ma'siyat al-khizya panèka èna wal hawana bân mabâ was sukhta bân duka wal hirmana bân ta' èrri'-berri' wal habsa bân ètahan baina tabaqatin niran, è antarana bânnya'-bânnya' tingkatna bânnya'-bânnya' naraka. Fa'alij, maka nambhâ'âna sampèyan nafsaka dâ' ka abâ'na sampèyan bihadzal adzkari kalabân panèka nyatana bânnya'-bânnya' nga'-makènga'. Inda taqa'udiha, nalèkana sengkana èngghi nafsu anit tha'ati dâri tha'at, wa rukuniha bân nyamanna nafsu ilal ma'siyati dâ' ka ma'siyat. Fa innaha, maka saongghuna ponapa adzkar nga'-makènga' ghi' bhuru minal adwiyatin nafi'ah panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' obhât sè amanfaatè li amradil qulubi è kandhi' bânnya'-bânnya' panyakètta atè. Tsumma innahu, maka karè-karè saongghuna ponapa kalakowan, in tsara lamon aghuli min qalbika dâri atèna sampèyan, inda istisy'arika nalèkana arassa'aghina sampèyan annallaha dâ' saongghuna Ghustè Allah, yara panèka ngolatè Allah ka dâ' ka sampèyan, napa sè aghuli haya'un ponapa katodhusan, minhu dâri Allah yamna'uka sè anyegghâ ponapa haya' ka dâ' ka sampèyan, an mukhalafatihi dâri anyolajâni Allah. Yakni nyolajâni ta' atoro' dâ' Allah. Wa yahmiluka bân anyambi amèkol ponapa haya' ka dâ' sampèyan alat tasymiri ing attasè samangat fi tha'atihi è dâlem atha'at dâ' Allah, fa indaka maka panèka è kandhi' sampèyan syai'un dhinèng sèttong-sèttong min haqa'iqil muraqabah, nyatana dâri bânnya'-bânnya' kanyataan otabâ dzat muraqabah. Mon sampèyan pan enga'-pakenga' ka'nèka pas todus sè ta' alakowa ta'at, todus sè alakowa ma'siyat, berarti sampèyan bâdâ bâgiyân muraqabah dâlem atèna sampèyan. Wa'lam bân onènga sampèyan annal muraqabata dâ' saongghuna ponapa sèfat muraqabah otabâ aromasa èolatè Allah min asyrafil maqamati panèka dâ' satengnga dâri palèng moljâna bânnya'-bânnya' kadhudhugan, wa arfa'il manazili bân palèng tèngghina bânnya'-bânnya' kadhudhugan, wa a'lad darajati bân palèng tèngghina bânnya'-bânnya' darajat, wa hiya bân dhinèng muraqabah maqamul ihsan, panèka kadhudhugan al-ihsan, al-musyari ilaiha sè èberri' isyarataghi ilaihi dâ' ka ihsan, Biqaulihi, kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-ihsanu," dhinèng sè èkoca' ihsan, "an ta'budallaha," panèka kodhu ibadah, sembhâ sapa bâ'na Allah, dâ' ka Allah, ka'annaka, dâ' kantha sapa bâ'na, tara, panèka ngolatè bâ'na, hu, dâ' Allah, fa in lam takun tarahu, maka lamon ta' bâdâ sapa bâ'na, tara, panèka nèngalè bâ'na, hu, dâ' Allah, fa innahu, maka saongghuna Allah, yaraka, panèka ngolatè Allah ka dâ' ka bâ'na. Wa kullu wahidin, bân dhinèng sabbhân-sabbhân sèttong, minal mu'minina, dâri bânnya'-bânnya' orèng mukmin, yu'minu, sè iman èngghi wahid, kullu wahid, bi annallaha, kalabân saongghuna bhâsana Allah, la yakhfa, panèka ta' samar, alaihi, ngatasè Allah, syai'un, ponapa sèttong-sèttong, fil ardi, è dâlem bhumè, wala fis sama, bân ta' samar, fis sama'i, è dâlem langngè'. Wa ya'lamu, bân tao sapa kullu wahidin, annallaha, dâ' saongghuna bhâsana Allah, ma'ahu, panèka asartana Allah, ma'ahu, panèka asartana kullu wahid, ainama kana, è ka'dimma-ka'dimma èpangghi pasèra kullu wahid. La yakhfa alaihi syai'un, ta' samar alaihi, ngatasè Allah, syai'un, ponapa sèttong-sèttong, min harakatihi, dâri bânnya'-bânnya' ghulina kullu wahid, wa sakanatihi, bân bânnya'-bânnya' neng-ennengnga kullu wahid. Walakinna sya'na fi dawami hadzal masyhad, bân tatapèna saongghuna ponapa tèngka otabâ parkara, fi dawami hadzal masyhad, panèka è dâlem makekkal, maènga' panèka nyatana masyhad. Masyhad ghi' sè bâdâ neng è pèkkèran. Wa husuli thamaratihi, bân ngasèllaghi bânnya'-bânnya' buwâna hadzal masyhad, allati aqalluha, nyatana thamarah, aqalluha, sè dhinèng palèng sakonè'na èngghi thamarah, alla ya'mala, panèka kodhu ta' alako pasèra èngghi kullu wahid fima bainahu, è antarana bhârâng bainahu, sè antarana kullu wahid, wa bainallah, bân è antarana Allah, amalan, dâ' sèttong kalakowan, yastahi, sè todus pasèra kullu wahid, ayyarahu, dâ' kodhu ngatèla, hu, dâ' ka èngghi kullu wahid, alaihi, è ngatasè amal, rajulun, pasèra sèttong orèng lakè', minas shalihina, dâri bânnya'-bânnya' orèng sholeh. Orèng sè dâpa' dâ' ka maqam ihsan, sè ngaonèngè. Orèng sakabbhiyânna orèng mukmin mastè onèng bahwa Allah tadâ' sè samar. Coman sè maksod muraqabah dâ' remma madawam ka'dinto masyhad. Aromasa malolo jhâ' abâ' èkaènga'è sareng Kanjeng Allah. Aromasa malolo jhâ' abâ' èolatè sareng Kanjeng Allah. Palèng sakonè'èng hasèl dâri ka'dinto, orèng nèka bhâkal ta' alako parkara sè jhâ' abâ' alakowa ka'dinto todus mon èkalakoè dâ' orèng sholeh. Bâdâ orèng sè jhâ' èkatodus bi' abâ', abâ' alako nèka todus sè alako nèka. Lè palèng sakonè' parkara nèka bhâkal todus kèya sè alako kadhi ka'dinto neng Kanjeng Allah. Wa hadza, bân dhinèng ka'dinto palèng sakonè'na buwâ nèka aqallu thamarat, sè sampè' todus ghellâ', azizun, panèka sè agung, wa ma wara'ahu, bân dhinèng bhârâng wara'ahu sè è burina ka'dinto èngghi hadza, a'azzu minhu, panèka lebbi agung minhu dâri ka'dinto èngghi hadza. Ila an yasiral abdu, sampè' kodhu dhâddhi pasèra kabulâ fi akhiril amri, è dâlem akhèrra parkara, mustaghriqan, panèka sè karem, sè nyellem, billahi, kalabân Allah, wa faniyan, bân sè masèttong marosak abâ', yakni loppa, amma, dâri bhârâng siwahu sè salaènna Allah, qad ghaba 'anil khalqi bi syuhudil haqqi, ongghu-ongghu ghaib pasèra èngghi orèng, 'anil khalqi, dâri makhluk, bi syuhudil haqqi, kalabân ngadirraghi atau ngolatè sè al-haq Allah. Waltahaqa, bân tapangghi pasèra orèng, bi maq'adi sidqin, neng è kennengngan kajujuran, 'inda malikin muqtadir, neng è rajâ muqtadir sè kobâsa, ya Allah. Palèng sakonè'èn orèng nèka ta' kèra alako ketika muraqabah cekka' neng è bâdân, ta' kèra alako parkara sè bhâkal èkatodus andaikan èkatèla' bi' orèng sè èkatodusè abâ'. Tapè nèka bagus. Tapè sè di belakang ka'dinto lebbi bagus, lebbi bagus. Bahkan puncaknya, orèng sampè' dâpa' dâ' tingkatan muraqabah, loppa dâ' ka makhluk sè èkaènga'è Al-Khaliq. Loppa dâ' ka, mustaghriqan billah wa faniyan an ma siwa. Sè salaèn ka'dinto èdina'aghi, coman èkaènga'è dâ' ajunan Allah, senneng-senneng, maka orèng ka'dinto dâpa' dâ' ka maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Faslun, panèka fasal, wa 'alaika, bân atettepna sampèyan, ya akhihi, tarètan abdhina, bi islahi sariratika, kalabân mabhâghus rahasiyana sampèyan sè ta' èkaolatè bi' orèng laèn. Hatta tasira, sampè' kodhu dhâddhi pasèra sampèyan, khairan, panèka lebbi bhâghus, min alaniyatika, dâri dhâng-paddhângnga sampèyan, as-salihati, sè bhâghus èngghi alaniyah. Wa dzalika, bân dhinèng ka'dissa' anapa mè' pakon mabhâghus sarirah, li'anna sarirata, karna saongghuna ponapa rahasiya, maudi'u nadharil haqqi, panèka tempat ngolatna Allah, Wal alaniyah bân dhinèng dhâng-peddhâng matma'u nadharil khalqi panèka ambisi pangolatna makhluk. Wa ma dzakarallahu ta'ala as-sirra wal 'alan fi kitabihi illa wa bada'a bi dzikris sir. Bân ta' pernah nyebbhut pasal Allah Ta'ala as-sirra dâ' ka rahasia wal 'alan bân dhâng-peddhâng fi kitabihi è dâlem kètab Allah Al-Qur'an illa wa bada'a angèng bân angabiti pasal ajunan Allah bi dzikris sirri kalabân anyebbhut sirr kadâ'. Anapa? Karna as-sirru maudhi'u nadharir Rabbi. Wa kana bân bâdâ panèka min du'aihi satengnga dâri du'ana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ponapa du'a? Allahumma ya Allah, ij'al moghâ adhâddhiyâghina ajunan sarirati dâ' ka rahasiana abdhina. Sè ta' ètèla orèng ghi. Khairan dâ' ka sè lebbi bhâghus min alaniyati dâri dhâng-peddhângnga abdhina, waj'al bân moghâ adhâddhiyâghina ajunan alaniyati dâ' dhâng-peddhâng abdhina, shalihatan dâ' ka sè bhâghus. Masè bânnya' orèng ka'dinto mon alako maksiat, mon anu-anu, pansariyân, pandangan bi'-dhibi'ân. Alamatun nifaq. Wa mata shaluhatis sarirah, ghibah abâ'. Wa mata shaluhatis sarirah, bân è bilâ-bilâ bhâghus ponapa sarirah, rahasia-rahasia, shaluhatil alaniyah, maka bhâghus ponapa rang-terrangnga, la mahalata, tadâ' ponapa paontoran, yakni mastè. Fa inna dhahira, maka saongghuna ponapa sè peddhâng abadan è dâlem salanjhângnga yakunu panèka bâdâ ponapa dhahir taba'an panèka sè anoro' lil batin è kandi' sè ta' peddhâng, sholahan è dâlem bhâghus wa fasadan bân rosakka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi mudghatan," saongghuna panèka è dâlem jasad mudghatan ponapa sakeppel dhâghing. Idza shaluhat, nalèkana bhâghus ponapa mudghah, shaluha, maka bhâghus biha kalabân mudghah sairul jasad ponapa sakalèna jasad. Wa idza fasadat, maka nalèkana rosak ponapa ka'dissa mudghah, fasada, maka rosak biha kalabân ka'dissa mudghah sairul jasad ponapa sakalèna jasad, ala enga'-enga', wa hiya bân dhinèng èngghi mudghah al-qalbu panèka atè. Atè sè mengeluarkan rasa, sè amotosaghi. Wa'lam bân onènga sampèyan anna man idda'a, dâ' saongghuna pasèra orèng idda'a sè ako-ngako pasèra man anna lahu sariratan 'amirah, dâ' saongghuna lahu panèka è kandi' man sariratan ponapa rahasia 'amiratan sè ma'mor, sè èyessè'è kalabân kabhâghusân. Wa kana bân bâdâ pasèra orèng qad kharraba alaniyatahu panèka ongghu-ongghu marosak pasèra orèng alaniyatahu dâ' dhâng-peddhâng orèng. Bitarkit tha'ati dhahira kalabân aninggal bânnya'-bânnya' ta'at sè peddhâng, fa huwa maka dhinèng sè orèng mudda'in kadzdzabun, panèka orèng sè ko-ngako kadzdzabun sè lècèk. Mon bâdâ orèng ko' ghi' neng è abâ' dhibi' akadhâ ka abâ' dhibi', nèka bânnè nodhu ka orèng. Dhâng-peddhângnga ta' alako ponapa, angoca' engko' ghi' malè ta' ètemmo, malem-dâlem ajâ engko' pèlak, bâdâ anu. Orèng akadhi ka'dinto bhâghus. Tapè ka'dinto kadzdzabun mudda'in. Orèng mon la sarirana bhâghus, peddhâng kalowar nèka bhâghus. Nèka bânnè kaangghuy nodhu orèng. Oh, arèya peddhâng anu la ta' osa arep-arep to, bâtinna la ta' akhèr. Nèka sala. Nèka kaangghuy makènga' dâ' ka abâ' dhibi'. Bân èghâressa'aghi ka abâ'. Wa man ijtahada fi islahi alaniyatihi bi tahsini ziyyihi wa hay'atihi wa taqwimi lisanihi wa wazni harakatihi wa sakinatihi fi qu'udihi wa qiyamihi wa mishyatihi wa tarki batinihi mashhunan bi khaba'ithil akhlaqi wa raidil ittiba' fa huwa min ahlit tasannu' war riya' al mu'ridina 'anil maula. Wa man bân dhinèng pasèra orèng ijtahada panèka usaha man fi islahi alaniyatihi dâlem mabhâghus dhâng-peddhângnga orèng. Bi tahsini ziyyihi kalabân mabhâghus saragamma otabâ kalambhina orèng, wa hay'atihi bân tèngkana orèng, wa taqwimi lisanihi bân mabhendher lisanna orèng, wa wazni harakatihi bân anèmbhâng bânnya'-bânnya' ghulina orèng, wa sakanatihi bân bânnya'-bânnya' dhiyemma orèng, neng-ennengnga orèng, fi qu'udihi è dâlem tojuna orèng, wa qiyamihi bân manjhengnga orèng, wa misyatihi bân cara ajhâlânna orèng, wa tarki batinihi masyhunan bi khaba'ithil akhlaq, wa taraka bân anèngghâl orèng batinahu dâ' ka lem-dâlemma orèng, masyhunan halè sè èpossa'è, bi khaba'ithil akhlaqi kalabân bânnya'-bânnya' bâ'-jhubâ'na akhlak, wa radha'il ittiba'i bân bânnya'-bânnya' na'ènana bânnya'-bânnya' bâbâtek. Fa huwa maka dhinèng orèng min ahlit tasannu'i panèka dâri ahli orèng bhâi-ghâbây, war riya'i bân ahli riya' al-mu'ridina sè mèngo sè ondur èngghi kabbhi 'anil maula dâri ajunan Allah. Fa iyyaka maka tako'a sampèyan ya akhi. Atau ondur. Mandhâr sampèyan ya akhi, tarètan abdhina. An tastura, dâ' kodhu anotobhi sampèyan syai'an dâ' sèttong-sèttong, lau dhahara, lamon paddhâng ponapa syai' linnasi kadhi bânnya'-bânnya' manossa. Kunta, maka bâdâ sampèyan tastahi panèka todus pasal sampèyan min dhuhurihi dâri paddhângnga syai'. Haya'an kalabân sarsa todus, yansya'u sè meddhâl ponapa haya' min khaufil istiqbah, dâri tako' èbitong jhubâ'. Ta' osa top-totop. Jhâ' kalako, ya. È bâkto rahasia jhâ' kalako, jhâ' paddhângnga ka orèng nèka bhâkal tako' èca'kodhi orèng. Qala ba'dul arifina, adhâbu pasal satengnga bânnya'-bânnya' orèng sè onèng al-arif billah, "La yakunu sufiyyu sufiyan," ta' bâdâ pasal orèng sufi sufiyan panèka orèng sufi, hatta yakuna, sampè' kodhu bâdâ sufi, bihaitsu lau tifa, kalabân sakèrana lamon èpalènglèng pasal sufi, bi jami'i ma, kalabân sakabbhiyânna bhârâng, fi batinihi, sè bâdâ è dâlem-dâlemma sufi, ala tabaqatin, è attas sèttong talam, fis suqi, neng è pasar, mastahya, maka ta' todus pasal sufi, min dhuhuri syai'in, dâri paddhâng sèttong-sèttong, minhu, dâri ka'dissa' èngghi batin. Fa illam, sè èkoca' rèng sufi, dhâbuna ba'dul arifin, ta' kèra èkoca' sufi, lamon orèng ka'dinto seandaikan sakabbhiyânna sè bâdâ neng è atèna èbukka' kabbhi, papaddhâng sè èkalako rahasia èpapaddhâng kabbhi, adâ' sè èkatodusa polè neng è pasar. Yakni bhâghus kabbhi, dâlem luar rahasia kabbhi bhâghus. Fa illam taqdir an taj'ala sarirataka khairan min alaniyatika, maka lamon ta' mampu pasal sampèyan an taj'ala, dâ' kodhu adhâddhiyâghi pasal sampèyan sarirataka, dâ' karahasiana sampèyan, khairan, dâ' lebbi bhâghus, min alaniyatika, dâri dhâng-paddhângnga sampèyan, fala aqalla min an tusawwiya bainahuma, maka jhâ' fala aqilla, maka jhâ' malebbi sakonè' sampèyan, min an tusawwiya, dâri kodhu mapadâ sampèyan, bainahuma, è antarana sarirah wal alaniyah. Mon ta' bisa bhâghusân sarirah, papadâ. Fayakunu, maka bâdâ imtithaluka, ponapa anoro'an sampèyan, li amrillahi, è kandi' parèntana Allah, wajtinabuka, bân ajhâuwânna sampèyan, li nahyihi, è kandi' laranganna Allah, wa ta'dhimuka, bân angagungngagina sampèyan, li hurumatihi, è kandi' bânnya'-bânnya' kamoljâ'ânna Allah, wa musara'atuka, bân ghâncanganna sampèyan, fi mardhatihi, dâlem nyoprè ridhona Allah, fil khala'i, dâlem bâkto pen-seppen, wal mala'i, bân è bâkto nya'-bânnya'an orèng, ala haddin sawa'in, panèka è attas bâtes sawa'in sè padâ, yakni dâlem kondisi padâ. Wa hadhihi, bân dhinèng ka'dinto èngghi sarirah, awwalu qadamin, panèka lu-ghâlluna soko, yadha'u, sè anyabâ, ha dâ' ka qadam, al-'abdu, pasèra kabulâ, fi thariqil ma'rifatil khassati, è dâlem jhâlân pangaonèngan sè khusus. Fa'lam, maka onèng sampèyan, dzalika, dâ' ka ka'dissa' èngghi hadza. Mon sampèyan terro beccè'a ta' bisa, kecuali islahus sarirah otabâ taswiyatus sarirah wal alaniyah. Lo' bisa mendustakan, oh, mon bânnya'an orèng cè' pèlekka, bhunten orèng lako. Wabillahi taufiq, bân panèka kalabân Allah taufik dhinèng. Faslun, wa alaika bi imarati.